Tinan ne'e Diresaun Nasionál Transporte Terrestre sei hadi'a semáforu sira ne'ebé mak avaria kleur ona. Semáforu iha kruzamentu Colmera, Balide no Bidau avaria kleur ona, hodi difikulta movimentu transporte sira hanesan hamosu asidente tráfegu no hamosu engarrafamentu iha tempu dadeer no lokraik. Ho problema ne'e, Xefe Departamentu Seguransa Rodoviáriu, DNTT, João Eugênio Cabral promete katak tinan ne'e Diresaun Nasionál Transporte Terrestre sei hadi'a semáforu sira ne'ebé avaria kleur ona, hodi fasilita movimentu transporte sira iha kapitál Dili. Kona-ba traffic light, iha tinan kotuk kedas, loloos ne'e DNTT tau tiha ona, mas loloos ne'e atu hadi'a. Atu hadi'a, mas komu iha ba ami iha futuru, hanoin katak atu tau ona ofisina foun, atu tau foun hanesan haat ne'ebé mak agora daudaun iha, ho CCTV kompletu. Ne'e mak hodi la tau orsamentu ba halo manutensaun, inklui Balide, inklui Prokuradór Jerál nian ne'e, ida ohin ita-boot hatete Colmera klaran ne'e, ex-Vita nian ne'e, ne'e mós la hadi'a, iha Bidau Tok Baru mós la iha, e depois iha Bemori Kuluhun mós la iha. Mas agora tinan ne'e ita harii foun hotu. Inklui sira ne'ebé mak hatete ne'e, sei tau foun hotu fali. Tau foun hotu, e depois ho CCTV ita halo kontrolu husi ita-nia sira. Aleinde ne'e, Xefe João Eugênio mós afirma, DNTT sei hamutuk ho Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál hodi observa kompañia sira ne'ebé pinta zebra cross iha sidade Dili. Tanba iha informasaun katak traballadór sira la hamoos tinta anteriór, molok pinta foun. Iha balun sira hamoos, iha balun sira hamoos ne'e, entaun halo inspesaun atu halo pagamentu, ne'e halo sira hamoos. Tanba orsamentu ba hamoos ne'e mós iha. Ne'ebé, agora halo servisu ne'e, kompañia Bandidu Qualidade. Bandidu Qualidade mak halo servisu ne'e. Ne'ebé nanti nia hatama dokumentu mak atu halo husu pagamentu, ami ho ADN sei tun ba haree, fatin sira mak hanesan ohin ita-boot mensiona ne'e, ami sei haruka hamoos. Fatin sira ne'ebé maka zebra cross ida antigu sei iha hela, depois pinta foun ne'ebé mak haruka, pinta foun ida tuan la hamoos, ami sei haruka hamoos. Enkuantu antes ne'e Konsellu Administrasaun Fundu Infraestrutura ka CAFI aprova ona orsamentu ho totál millaun ida resin, hodi sosa no halo instalasaun semáforu foun ne'ebé modernu hamutuk 11 iha sidade Dili. João Bosco Dias, Basílio Ximenes, GMN.